bathibelenga bekhaya yo elila ekhala bathibelenga bekhaya yo elila kungatye goduku kuzangathinjwa lithambo lasemzini sezonto ezingawudliya umbilo wenkomo zidlo wenyamakazi yona ehlala emahlathini tezatya isikhwebu sakwamkhwekazi kwanoqambulo sibunyonyona zibutshevelezana singazingangiwa ngabakhwekazi siyacamagusha kaloku xa sitshoyo kuni nonke mabandla. Today being Friday the 26th of November 2021. Friday siyathaka ke njengoba namhlanje sizawube sincokola ngesilonda. Sabe sithetha ngesilonda ke mntana omhle indidi zazilonda, we're not getting there. Sinyanga isilonda noba sesiphi siza kuthela nje vandla ukuthi nazi izilonda zithi izilonda zihamba izilonda ziyotshona. Lena ke yethu discussion ithi ingaske ube kanti ukhe waya kwimitholampilo kuba kaloku thina abantu bamayeza. Yes, uyayiva mosi lento yethu yabantu bamayeza. So siye sithi ingaske ibe kanti awuncedakalanga wena ungumntu ozisebenzisela amayeza. Sabe sinyanga isilonda ke namhlanje. Phambi koba sinyange ke sithi wena mntu othi ufuna uncokola noBhele, mhlawumbi unalo mibuzo unayo kwinto zekhaya, unalo maphupha akuleqayo, mhlawumbi wena unezo ngxaki zentakatho, yonke nje into bawula siyincokole. We sit down ke over the phone, uchophe kwela cala uchophe kweli, sihla amahlongana phezulu siyincokole into yakho kweni into yakho, siphume nempendulo sithi on the basis of this discussion nazi izinto that you must consider, nazi izinto that you must try to do ukwenzela uba noko kubekho ububhetere. Wena kububhalisile for essential oils, abanye benu ii-numbers enizifakileyo azinaye uWhatsApp, yenzeke loo nto ibe difficult. Masingashumayeli ke mntana omhle, masingeneni kuso isilonda. There are different types ke zezilonda. Even though siyazi uba sithetha ngesiphi, siyafuna nje ukuthela vandla. Umzekelo, sinezilonda ezikuthiwa zingo-penetrating wound. Yabona isilonda like i-puncture wound, surgical wound okanye incision, i-thermal wound okanye i-chemical or electric burns, ibe zi-bites and stings, ibe zi-gunshot wounds. Ezo sisilonda esigqobhozelayo sigqithe the surface, then you end up with a deep wound. This type of wound iyakwazi uba ibhidle inganyangeki xa idibene nezinye problems. For instance, abantu abaninzi bayayazi ukuthi i-low immune system iyasenza isilonda esi singapholi. I-concentration ye-bacteria, mhlawumbi wena you don't have into ebu-antiseptic, mhlawumbi wena you are also diabetic, iswekire le iyayidestroya lento yokunyangeka kwesilonda. That's why kukho into ekuthiwa ngo-diabetic wounds. Iswekire lena iyayilibazisa into yokuphola. Kubekho nee-vitamins ke xa zingekhoyo over and above immunity. I-vitamins ezithile like yoma vitamin C, ukuba azikho isilonda esasikhawuleza uphola. So sisathetha ngezo ekuthiwa ngo-deep wounds. Kubekho ezikwi-subface, umzekelo kuthiwa yi-blunt force trauma. If uBhele ukuthe inqe ngentsimbi mhlawumbi apha engalweni, you end up with into ebu-skin tear, mhlawumbi inqe kuhuzuke. This is i-abrasion, this is i-laceration. Lena sisilonda sangaphezulu like uhuzukile, uwile, wachitshiliza. Naso sasilonda siyakwazi uba sikhule, even though it was an easy skin tear, laceration, abrasion, nyuke into yabantu, ibe sisilonda esixake umntu. Kubekho izilonda ke ekuthiwa ngo-closed wounds. Yabona sisilonda akukho kukhuthuka kubonakalayo, akukho deep wound and so on. Umzekelo kuzathetha ngento ekuthiwa zii-contusions. Apha kukho i-pressure ngaphakathi kwi-skin, yayibona underlying le pressure, uyayibona uba kukhona isilonda. Sometimes sithethe nge-blisters. I-blister nayo kukhona into edevelophayo engamanzi efuna uyigqabhuza. Yabona le nto is still inside, protected by i-surface layer ye-skin. Kubekho into ekuthiwa zii-seroma, iphansi ufana nale sigqibo thetha ngayo, because nayo kukho i-fluid under the skin. Kubekho into ekuthiwa yi-hematoma, isekwayinto enye, ligazi kule game, still under the skin. Kubekho i-crush injury, yabona xa ubethwe yinto uqhekeka ithambo but there is no wound.
So lena ke into nayo ibusilonda but ingaphakathi ibe difficult kwizinto ezitopical ifune yona izinto ezizawungena. Some of ezi zinto like isirotoma, hematoma, yabona ezi zinto ufuna ugqabhuze kuzokwazi uba kuphume lamanzi, meaning you making a wound, you creating an opening uzokwazi uflush it out, because once you've got this fluid accumulating either as a pus, as blood, as whatever, this fluid end up in your system, with blood system. Yabona ke ngoku ihambi yoba ingxaki kwenye indawo. Sizamana nezilonda ke thina abantu bamayeza, eyethu into ithanda ikakhulu ngena kwento zamabekelo. Ibekelo unyathele something, it ended up being isilonda. We don't say amabekelo onke azizilonda, but we're just talking about ibekelo that ended up being isilonda. Unesi silonda started with some kind of swelling, and lento ayipheli le, uyanyanga ngapha iphume ngapha, unyanga ubhotsi kuphume iqatha, or liqatha lodwa, now you end up with the ulcer. Bakuzamile ekliniki, bakudress ekliniki, but ayibona lento ukuba ayinyangeki. Masizameni ke bantu abahle ngezi zinto zimbalwa. I want to tell you ukuthi ke ezi zokuqala esizawuzibala interestingly uyazifumana kwezi chemist zesilungu. Interestingly ezi sizawuzibala uyazifumana ngapha kweyadi kokwenu. Ubuninzi bethu we can't identify la mayeza, so siyawachamela ke siwagqithe siyowathenga. Let's start Dandelion. Kuyafuneka ujonge le video ke uzokwazi ubona ento sithetha ngazo. Dandelion, dandelion lukhula in your yard. But dandelion meaning tooth of a lion. Dande like dentist is dande, tooth of a lion, because lento is shaped like a tooth of a lion. If you look at it, apha ngaphambili igqabi lakhona lizawuba ngathi bumhlakulo, and then like a tooth curved that side. Dandelion nizawuyazi because lento iphuma lanto ibubhola bayivuthela abantwana iphaphatheke lento ilo bhola iflower yakhona ibe yellow. I keep saying ungandimameli kwi-colors, but yellow yena at least I'm quite sure. Izaba ilondo lukhula in your yard. You find it in every lawn. You find it yonke nje indawo engu-disturbed soil. You dig it. Kusetyenziswa the roots, but abantu, the foragers, they will eat the leaves. The same roots kwenziwa ngazo ikofu. We are going to discuss ezi zinto in depth esixesha lihamba mhlawumbi apha kuDisemba, we don't know, dandelion nonke la mayeza suqala ngawo. So kuthathwa the roots ke mntana omhle kulento esizawuyenza. Sidlule siye kulento kuthiwa yellow dog. I-yellow dog nayo is also outside. Yabona ke around this London, you'll find it on the side of the road. Uyibona apha koziphunzana, Scenery Park, yonke nje indawo, yonke nje around this London disturbed soil. How do you identify it when mntu who's not sure? Uzayibona lento ingathi is a cabbage, not cabbage phela, spinach. It look exactly like a spinach. Nayo the foragers eat it. It's very good. Dr. Sabin, the photo yakhe apha, he spoke a lot about yellow dog. Emayezeni, we call it idolo lenkonyane. It's a yellow dog, is very good. We are going to discuss it. Then kubekho le kuthiwa yi-bedok. Nayo iza kuconfuse ke because iflower yakhona i-purple ifane nee-thistles, but i-thistle, but i-thistle bayibiza ngoyibiza, izawufana nayo, but yona that purplish flower. Look at the root, at the leaves. The leaves will be big, while i-thistle izawuhlaba. Ingakuconfuse ukucinga sithetha ngenye, ayihlabi lena. Is a very big leaf, you can't miss it. Nakuyo njengoba naku-yellow dog sisebenzise the root, nakuyo sisebenzise the root. I want to keep repeating into ethi zoyi-3 ezinto esigqibo zibala. The foragers, they take them, put them kwi-salads, bayazitya, basifaka kwi-stews and so on and so forth. Ezinto esigqibo zibiza, you go to a-chemist esilungu, they sell you the roots. So if you don't have, okanye you can't identify, go to Google, ujonge ezi pictures, dandelion, yellow dog, bedok. Uzazibona i-pictures azo, and then go outside the yard, you'll find them. Last one, the African potato. Bazayibiza ngoyibiza ke kwenye ikona kuzathiwa inongwe, kwenye kwa ilabatheka. Siphikisane ke ukuthi ayiyo, but the reality of the matter, inongwe nelabatheka ngokwesiXhosa ayikho into ekuthiwa ilabatheka. AmaXhosa have always had inongwe, and then ngesizulu they never had inongwe, they've had ilabatheka. But if you find them ehlathini zihambe izinto zingafani. Emayezeni kuthethwe nge-male and female.
It's the same thing, classification. The properties ze-plants are the same, healing properties, yonke lanto iyafana. So you get izinto ziyi-4. After uzifumene sithe you get the roots. Hamba ke uye kumayeza ophanga kokwenu lona onguherbal uyothenga ezi zimbini. Fumana isehlulamanye, ufumane umhlakaza. Xa ugqibile wena mntu uza around East London, jikeleza wethu kula mahlathi namathafu uzofumana iguava leaves. If you can't get them, go to ichemist yaphanga kokwenu lesilungu, buy guava leaves, and then ufumane umanyazini, lento kuthiwa i-potassium permanganate okanye uzifo zonke. Uyigqibile ke eyona nto esifunayo ukwenza eliyeza lethu lokunyanga isilonda. So what do? Thatha onke la mayeza angasentla eza roots, including ilabatheka na classify kweza roots, ximfi in equal parts. What you must know, i-yellow dog is so bitter, so yona kufuneka ujonge ukubana are you going to cope now with the quantity so that ungayi ngamandla. And then udibanise ke ngula mayeza i-guava leaf ne-potassium permanganate, ungazipheki nje ba uwapheka nje la mayeza. Pheka not more than 5 minutes. Ezi zonke except i-guava leaf ne-potassium permanganate. Xa se uyikhupha estovini, faka ke yo potassium permanganate, ufake yo guava leaves, uziyeke zihlale. Ungayihluza but ke thina sesithi akho need obuhluziyeza. Then drink mntanomhle half a cup twice a day. Go back to ukubilisa. Ukubilisa ungayibiliseli uba kufe eza phytochemicals. Andithi kukho ezi plant chemicals, we don't want to kill them. So ibilisa kutshonilanga okubilisa 3 to 5 minutes, maybe 10. Then xa upholisa ke until ubone buyaphola, and then i-potassium permanganate nayo ungayi ngamandla. For every liter maybe half a teaspoon for every liter. Uzawusela ke half a cup twice a day, uhlase efrijini not more than 5 days. Same combination, you wash the wound. Elinxeba selizama ngaphandle selizama ngaphakathi, you keep washing the wound, keep washing the wound. If ufuna uthambisa, either you get amafutha entlwathi, caution, get the original. Whenever we talk about amafutha, we repeat the same thing. Sukuya kule ndawo yomayezeni lapha ngakokwenu uthi ufuna amafutha entlwathi, because we not sure ukuthi original. I'm not saying it is not, but the quantities abazikhuphayo, no, I doubt if we've got entlwathi ezingaka to be killed every day in order to harvest amafutha. If you know someone on entlwathi, umbona ba benentlwathi, get la mafutha entlwathi. If you can't get them, use the aloe vera oil. You can go buy aloe vera oil kwi-chemist engakokwenu okanye ode apha ekhaya. Our commitment ngoba eyethu ininzana kule price siyichazayo kunale uzayifumana ngakokwenu. So umane uthambisa ke aloe vera oil is also promoting wound healing, and nayo ine nutrients ezininzi, is hydrating the skin, is putting as vitamins sithetha ngazo nayo apha kuyo lento. Yenze lento mntanomhle for that period of 5 days. If uthi within that 5 days awubonanga mehluko, give it another 5 days. If in 10 days awubonanga mehluko, mhlambe lo nyawo mbolqhawula, yeah, maybe you don't need it, go cut it ulithengise, because bakhona abantu abafuna human body parts. All we are saying, lento should work. We've used it kubantu ababenezilonda ezingapholiyo. If you tried it and it's not working, kafuneka ujoin iVusilanga Academy sithethe ngaso esisilonda sakho, sijonge ezinye indidi zezinto ezinyanga izilonda, okanye usikhangele uthi bhele, hayi ndixubele man, mhlawumbi ndixube into engeyiyo, sikuxubele noko isilonda mangade kuqhawulwe imilenze yabantu. Nanso ke into besiyiphethe ke mntanomhle namhlanje ngaye le Friday, sizawudibana ke ngomso Saturday. Yeah, kuzawuqala inyanga entsha kaDisemba. Look at our videos, ikhona nje into esizamayo man kwezi videos zethu kubenze bayayibona noko uBheli bengathi uclever kwezi videos. We working on a number of ideas ukuzenza nje zinike umdla. Wena mntu ke ongazange usubscribe, we say subscribe, bize nabanye likhule elikhaya, siqhubekeni siye phambili kwethu indawo. We still commit ukuthi every Monday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday sikhona as promised morning. Kamagu.